Hello, good morning, mga kabiyahero. Adi na kita ha Dulag yana. Adi na akon ipapakuha. Kadiha la ako kon hain ako didi. Papakita ko kon hain ako ngadi. So, kuan niya na didi ha Dulag. Leyte Landing. Happy 81st Leyte Landing. Didi ha Dulag, Leyte. So guys, pakadi kamo ngadi kay adi it naghuhulat. Kon hin-o la it mauna ini, ha. Ihahatag ko ini nga ampaw. Paunahan la, paunahan. Asya ako didi nagpamanihat nga tungod kay kuan yana, an tawag ito, anniversary. Kanan Leyte Landing. Adi naghulat kon hin-o it mauna, adi an ampaw. Kon maaram ka ngadi didi, pakadi, adi an ampaw para ha imo, kon hin-o ka man nga mahauna ngadi. Bangin adto hi kuya it mauna, ito nga nagsisinaka dida adto man. Nag-iinanot dida hi kuya. Nagbubutang adan lights para niyan nga gab-i. Kon nakita kamo ini nga live, pakadi na, adi an ampaw. Para ha imo ini kon ikaw it hauna. Siguraduha la nga naka-follow, tapos naka-share ini nga live. Kon hin-o it harani ngadi, pakadi. Bisan harayo, kon interesado ka it ampaw, adi ka la hit parte Dulag. Pakadi. Pakadi kon hain ka. Didi nga parte Dulag. Maaram ka ini kon hain ini dapit. Mga followers, hain na kamo. Aadi na ako ha Dulag. Adi ako didi yana may kuan man. Ini iya didi kay Leyte Landing man yana. Bilis kay nauran. Adto na hi kuya, sumaka na, oho. Simnaka na hi kuya. Paghinay dida kuya, ha, kay medyo madalunot ada ini kay nauran man. Sir. Maupay nga udto. Waray pa kami maniudto kay gin-una ko anay kamo para makapalit kamo hin paniudtohon yana. An maswerte nga mahauna, may-ada na paniudto. Adi, o, kon waray ka pa paniudto, adi na an paniudtohon. Pakadi ngadi kon hain ako nga tungod. Bangin maaram ka ini nga lugar didi ha Dulag. Pakadi na. Adi an ampaw. So, ginsulod ta na la ha ampaw, ano, kay bawal man ngay-an nga makikita iton kwarta. So, amo na la ini nakaampaw. Mas maupay la ito, no, kay harani na man gihapon iton Christmas. So, damo pa ini nga ampaw it baga matatad-an niyo dinhi kan Koy's Biyahero. Pira na ka minuto an naglabay? Adi, kuya. Mamati ko. Amo lagi pitak suki. Amo la it baga suki nga. Sige la, kay, siyempre, iba man yana nga adlaw. Kun hin-o it mauna. So, amo la gihapon an aton idol nga nakakuha han una. Hiya la gihapon kay amo ini it nagbabantay hit akon live. Waray klase, aw. Hain ka na-eskwela ngay-an? Bisyo. Bisyo. Ano nimo kurso? BS Crim. BS Crim. Wow, magiging pulis ini it mga balang araw. Sige, kay ikaw man it nauna. Imo adi nga ampaw. Thank you, Dol. Oh, gin-ampaw ta na la kay bawal man kuno it nakikita it kwarta. Sige. Congrats sa imo, congrats. Thank you, Dol. Okay, okay. Hinay, hinay, hinay. Hey, Dol. Okay, okay. Active ka gud, active. So, amo adto i-PGIMEL la gihapon kay amo it baga makasi-kasi nga nagbabantay hit aton live. So, nakuha na, guys. Bangin, sige, try naton buwas. Or niyan, depende la. Hay balot nga lugar. Okay, damo nga salamat ha iyo han nag-view. Thank you. And sunod liwat, sunod liwat kita. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hin usa nga taga San Agustin, nag-uran niya. Nakuha naman, pero tatagan ta la gihapon kay nahulos hiya han uran. Naurhi la. Abang-abang la kamo sunod hit aton live, ha. Sige, hinay, kay nahulos ka man. Para diri sayang an imo pagkadi, ha, ano. Sige, sige. Salamat, salamat.